Tuihsun hrangih Pathian Thuthang ṭha. Pathian a ṭihzah lotu pawl cu. Saam hlabu 1 cang 4. Asinain mi ṭha lo pawl cu cubangtuk an si lo. Thli ih sem hlomi fanghi vek an si. Pathian ṭongkam Baibal in Pathian a ṭihzah lotu le Pathian ziang ih a siar lotu pawl cu ziangti vekin a sim ih ziangti vekin a langter tile mi ṭha lo pawl a ti a si. Ziangruangah Pathian in mi ṭha lo pawl a ti tile, hi mi ṭha lo pawl Pathian ih a timi pawl cun amah Pathian ih daan thlun le Pathian ih duhnak vek ih nun hi zianghman ah an siar lo ih, cuti vek pawl cu cang 3nak kan siar sile, tiva kap ih a khomi thingkung a tikcu te ih a rahmi an si lo. Curuangah hinah Pathian ih ṭongkam Baibal in hitin a ti: Cuti vek ih Pathian ṭihzahnak a nei lotu le Pathian ziang siar lotu pawl cu mi ṭha lo a ti ih, cuih mi ṭha lo pawl cu mi ṭha vek an si lo timi cang 3nak ta a khonphernak kan hmu si. Cuih mi ṭha lo pawl cu ziangti vek an si tile, hinah Baibal in in simmi cu, cuih mi ṭha lo pawl ih mizia cu thli ih sem hlomi fanghi vek an si ti si. Ziangruangah Baibal in Pathian in mi ṭha lo pawl hi thli ih sem hlomi fanghi vek an si tiin a tahṭhim ih in sim tile, hi mi ṭha lo pawl cun an nunnak le an ṭongkam tiangin a hnget lo ih rinsantlak khal an um lo ih, cun cuti vek ih Pathian ziang siarnak nei lotu mi ṭha lo pawl cun an duhduh daan in nun an hmang tikah fanghi a sem hlomi, ei khal a tlak lomi, rinsan khal a tlak lomi nun ah an suak si. Cuti vekmi pawl cun hmun hnget le Pathian thu hnget ah an din lo ruangah hi fanghi vekin thli in a zam rero hai si. Cuih thli a zamnak ah ziang vekin nun an hmang tile, Pathian huat sinsinnak, Pathian ih duh lomi ṭihnungza nunnak ah an pil sinsin si. Cuih thli a hran piangin cuih fanghi vek cun hmun dangdang ah cun an kerh bet. Curuangah hi leitlun ih kan nunnak ah hin Pathian zumtu diktak, Pathian fate diktak kan um rualrual in, hi mi ṭha lo, Pathian ṭihzahnak zianghman siar lo, a phaw men le a hmin men ih Khristiannak hmang ih fanghi vek thli a sem reromi minung tampi kan kiangkap ah an um a si ti hi kan theih dingah poimawh nasa. Cuih mi ṭha lo pawl lakah le cuti vek ih Pathian ziang siar lo pawl lakah Pathian fate diktak pawl ih kan tlanlennak ah hin kan ralrin hi a ṭul ngaingai si. Ziangruangah tile hi mi ṭha lo pawl cun fanghi vekin sem hlomi an si tikah ṭongkam ah cun an thiam zet ding, mi bum khalah siseh, cun mi tokcoknak le kawhhran tivek khalah mi buaiternak pawl suahdan khal an thei zet a si. Cuvek ih tlangleng mi ṭha lo umnak ram ah kan um tikah kannih Pathian diktak, Pathian fate pawl ih kan ṭanhram le kan nun hrampi kan bunnak ding le hi mi ṭha lo pawl lakih kan him theinak ding umsun cu Pathian ih ṭongkam, Pathian ih daan thlunnak le Pathian ṭihzahnak ah hin a rak si ringring si. Curuangah Baibal in mi ṭha lo an um thu khal fiang zetin in sim ih, cuih mi ṭha lo lakah a tlangleng kan si bangin Pathian fate nang le kei cun kan nunnak ah hi Saam hlabu 1nak cang 2 cang 3 lam kan siarmi ah Bawipa ih daan thlunnak ah le cuih a daan cu sunzan in a ruatmi tiva kap ih a kho ih nitin tikcu caan te rah a suahmi hi mi ṭha lo pawl vek ih thli ih duhduhnak ih sem maimi si loin a tikcu te ih a rahmi le rah a suahmi le a tikcu te ih Pathian sunlawinak langter ringringtu Pathian fate kan si ding hi poimawh nasa a si. Pathian in a hnen kan thlen tikah thu in ṭhen ding, cumi ah nang cu mi ṭha lo, thli ih semmi fanghi vek na si in ti ding maw? Ka daan thlun in tiva kap ih a khomi thingkung vek a tikcu te ih a rahmi na si tiin in ti ding saw ti hi ruat fiangin, hi mi ṭha lo pawl an um lak khalah hin Pathian ṭihzahnak ah rah ṭha suah in hmailam ah a nor vivotu ding Pathian fate kawhkhawmmi kan si. A ngaitu Pathian zaten